Salam sehat. Ope kita ngorati Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, mari ersikap kita ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas paksa enda ersikap kami megiken KataNdu, bereken man kami pengertin alu kuasa Kesah Si Badia, i bas kami ngaloken KataNdu, bage pe bereken kuasaNdu man kemahenNdu si meteruk enda nuriken sura-suraNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si man oratenta i bas berngi enda ibuat i bas Roma bindu 15 ayat 7 seh 13, iogeken kami. Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam gelah terpuji Dibata. Sabap kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai, janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, e maka kukataken bujur man bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban rende me aku muji gelarNdu. Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi, pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari, keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, lit sada pernyataan sekalak serayan Tuhan i bas bukuna, ituliskenna bagenda, "Jika kita memiliki pengabdian seorang baptis, penghayatan seorang metodis, kedisiplinan seorang bala keselamatan, kebanggaan seorang episkopal, pengorbanan seorang presbiterian, kerajinan menyebarkan seorang advent, semangat seorang pentakosta, sukacita seorang karismatik, maka banyak orang akan melihat pelangi kekristenan." Kai si ikataken pandita enda i bas tulisenna? Ia nuduhken makana bage ketedehen ukurna, adi banci min gereja-gereja enda ngidah uga masing-masing punya keunikan, punya kelebihan masing-masing arah kai si idalankenna i bas pelayanenna. I bas wari Minggu Oikumene, dalam rangka Minggu Oikumene kita ncakapken kerna bahan enda. Uga kita ngidah kerna erti oikumene. Kekelengen i Tuhan, oikumene enda i bas dua kata Junani, oikos, ertina rumah ingan tading, ras menein, ertina ngiani ntah pe tading. Jadi, ertina i bas oikumene ndai, e me kap tading i bas sada rumah, tinggal dalam satu rumah. Oikumene la hanya menyangkut soal kiniersadan i bas kekristenen. Tapi oikumene enda pe lebih luas, banci ka nge enda menyangkut ku bas masyarakat, i bas kinierbagen suku, agama, ras keberagamen si deban, banci terjadi keharmonisan. Bage pe lebih luas ka ia, uga kita menjalin keharmonisan ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Erpalasken Roma bindu 15 ayat 7 seh 13, enda bagin surat Rasul Paulus man perpulungen i kota Roma. Kota Roma enda kota si ianggap penting. Engkai maka bage? Sebab i bas kota Roma i je ingan tading, sekaligus ingan jumpa melala suku bangsa. Jadi cocok jadi ingan beritaken Berita Si Meriah, sebab otomatis reh pedasna mbar Berita Si Meriah enda erkiteken ingan kalak si pulung i bas erbage-bage suku bangsa. I bas kota Roma, perpulungen kalak Kristen la saja kalak Jahudi, tapi pe kalak si la Jahudi. Jadi i jenda kalak Jahudi enda kelompok minoritas i bas kota e. Rasul Paulus erpengakap maka penting ia menyapa perpulungen i bas kota Roma, i bas kinierbagena ndai, segelah terjadi hubungen si harmonis, subuk i bas perbedaan suku, perbedaan bangsa, bage pe keragaman si deban secara kuantitas. Jadi si pertama lebe i jenda banci sinen, uga kin keselamaten man kerina bangsa. I jenda Rasul Paulus ngarapken ras mpersingeti perpulungen, segelah nggeluh i bas kinirsadan ukur, enda banci sibandingken i bas ayat 5 seh 6. Kinirbagen i bas sada perpulungen enda labo situhuna sada penghalang i bas muji ras mpermuliaken Dibata, bage pe ndalanken kekelengen. Megati memang, i bas perpulungen si jadi persoalen e mekap erkiteken kinirbagen. Kinirbagen enda maun me erbahanca terjadi konflik i bas perpulungen. Padahal kinirbagen enda adi i bas Rasul Paulus katakenna enda patut kita syukuri, patut syukuri, sebab alu litna kinirbagen i bas perpulungen pasti melala tantangen, tapi sekaligus enda sada nilai tambah uga kita banci mengaplikasiken kerna kekelengen si isehken Yesus i bas kegeluhen perpulungen si erbage-bage ndai. E maka nina i bas ayat 7, "Bage Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata." Nah, perbedaan ras keragamen enda ndai, enda karya cipta Allah. Jadi alu reh buena sidah kinirbagen, situhuna enda mewakili bage me kebayaken Dibata i bas erbahan perbedaan. Ada daya cipta yang luar biasa. Arusna alu litna kinirbagen enda i je manusia sadar maka Dibata enda patut isembah erkiteken kuasaNa i bas nepa manusia si erbage-bage. Nah, i bas perpulungen Roma, kalak Jahudi ndalanken aturen kinitekenna. Ia mementingken wari-wari tertentu, memantangken pangan tertentu, ndalanken aturen sunat ras si debanna. Sedangken kalak si la Jahudi, enda hal si asing man bana, sebab enda la semal bas ia. E maka nina Paulus adi sipepayo i bas Roma 14 ayat 17, "Sabap i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia." Nah, jadi Rasul Paulus meluruskan pemahaman si berbeda enda, bahwa hal-hal si ilakoken kalak Jahudi adi sipepayo ka i bas kalak si non-Jahudi, enda ikataken Paulus makana Kinirajan Dibata bukan masalah aturen pangan ras inemen, tapi enda uga perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen. E maka i bas ayat 7 enda kata kunci terjadina kiniersadan. Kai nina? "Alokenlah temanndu." Ngaloken teman, bahasa Indonesia saling menerima. Ya. Ngaloken teman i jenda dasarna labo enda standar si ibahan manusia. Tapi ngaloken i jenda e mekap uga kita ndalanken kai si enggo ilakoken Yesus Kristus i bas ngaloken manusia, la alu syarat, tapi erkiteken perkuah ateNa, maka kerina kalak si tek enggo ndatken pembenaren, pembenaren. Jadi, ngaloken i bas ayat enda e mekap i bas Kristus. Bagi Kristus enggo ngaloken kita i bas kerina dosa, i bas kerina kegeluhen si idalani kita, Kristus labo pernah ertaktak kerna kesalahen dosa si ilakoken manusia. Tapi cataten i jenda, si ialoken Dibata enda pe labo banci kerinana ialokenNa. Ertina Iblis enda labo ndatken keselamaten. Allah tidak menerima kesesatan. E maka tep-tep kalak si ialoken Tuhan Yesus enda enggo ngaloken pembenaren ras keleng ateNa, enda enggo jelas. E makana erkiteken si e, gereja pe ngasup min ngaloken kalak si ianggap erdosa, e maka arus siinget maka kita pe tetap bengket ku bas pembenaren ras keleng ate Dibata. Jadi dasarna i bas kita menerima kalak si deban si mungkin berbeda ras kita, e mekap uga kita pe enggo ngaloken pembenaren. Labo erkiteken kita benar, tapi kita ijadiken benar erkiteken perkuah ateNa. Adi ngerana kita soal gereja, gereja secara bangunan enda e mekap rumah doa. Tujun gereja secara bangunan jadi ingan kalak banci ngerembakken dirina ras Tuhan. Labo ingan guna terpecah-pecah. Gereja itu adalah sarana penyelamatan man nterem jelma, sarana pembentukan jadi kula ni Kristus. Maka banci terjadi perpecahan i bas gereja seh asa genduari. Enda melala kal faktor-faktor si erbahanca terjadi perpecahan. Piga-piga hal si erbahanca perpecahan enda banci, misalna lit keegoisan. Ia mendirikan kerajaan, pengakuan diri. Berikutna ka pe kurang tepat menafsirkan Alkitab. Ia menganggap penafsiran pengajaren sedekah enda si enggo idalanken, isehken, enggo iakapna enda tidak benar, sesat, e maka ia membuat sesuatu yang baru. Lit ka deba dahndu daramina ajaren-ajaren si cocok iakapna, e maka igabungkenna, e maka ibentukna gereja si mbaru. Berikutna ka pe, ia perebutan domba, ya, istilahna perebutan domba. Ya, perpulungen si enggo nandai Kristus sedekah enda enggo jadi anggotana, mungkin erkiteken kurang pelayanen, tapi i bas ingan si mbaru ia ndatken pelayanan yang istimewa. Nah, adi kataken pencurian domba tempa-tempa enda la tepat, tapi enda bas kenyataanna megati ka nge enda lit si terjadi. E maka barisan sakit hati ras si deban melala faktor. Menangkal si bagenda, gereja memang harus erbahan sada aturen si tepat bahwa ajaren si payo i bas kita enda lit erpalasken pengakun kiniteken. Si enda iberlakuken i bas kita jadi pedoman i bas ndalani kegeluhen selaku kalak Kristen i bas sada gereja. E pakana perpulungen pe harus memang meteh apai kin pengajaren si benar gelah ula nukah ijolah-joleken pengajaren-pengajaren si deban, si papak, mungkin hal-hal si mbaru, siakap memang enda yang termodern, terupdate, tapi situhuna enda labo pengajaren si sehat. Jadi, si pertama enda memang renungen si babai, i bas renungen si babai Paulus arah si pertama enda, uga kerina manusia ngaloken keselamaten. Makana kalak Kristen enda, i bas ngidah kinierbagen enda, ula kal enda erbahanca jadi dalan maka kalak lanai ndatken keselamaten. Makana kerina kita enda masing-masing memang punya kebenaran si mungkin siakap enda kebenaran. Bagi kalak Jahudi ndai, ia memantangkan pangan, wari-wari tertentu pe lit enda ikhususkenna ras si debanna. Tapi Rasul Paulus katakenna labo e si terpenting. Nah, jadi bas kita pe menghargai orang lain, melihat kebenaran yang sesungguhnya, enda perlu enda sigargari. E maka bagian si peduaken enda temanta, aloken temanndu. Alu ngaloken teman i bas pembenaren ras keleng ate Tuhan Yesus, i je terjadi harmoni kedamaian. Nah, jadi adi la kin palasna i bas pembenaren ras keleng ate Kristus, labo banci terjadi uga kita banci ngaloken temanta. Suku ras bangsa si deban ngidah perpulungen si lit terjadi keharmonisan i je, kedamaian, e lit daya tarik. Tapi sebalikna ka pe, adi la lit teridah i jenda keharmonisan, kedamaian, e lanai jadi daya tarik, tapi malah membuat orang tidak suka untuk menjadi pengikut Kristus. I bas kinatana lit nge gereja si memisahkan diri i bas sinodena, ibukana gereja si mbaru rikut ras sinode si mbaru. Lit ka pe perpulungen enda, ia enggo ngaloken siasat gereja erkiteken sada-sada masalah, tapi la ia nggit menerima siasat gereja ndai. Tapi adi prosedur i bas gereja tertentu, ia harus igembalaken, tapi enda la ialokenna, e maka ia pindah gereja, i je ia banci ndatken kai si isurakenna. Nah, hal-hal si bagenda erbahanca lit perbedaan, lit pengangkan si la seri ras kegeluhen gereja si maun la maba keharmonisan sada gereja si sada ras sada gereja si deban. Tapi maba perpecahen ras iidah kalak si deban jadi kelemahen i bas kalak Kristen. Arah suratna Roma 14 bage pe i bas bindu 15 ndai, alu teliti ras hati-hati, Rasul Paulus mereken prinsip Kata Dibata alu pentar i bas menangani hubungen antara manusia ras komunitas sapih-sapih anak Tuhan. Lit pengangkan kerna kiniteken si lit i bas kita enda labo mesera guna mpersadasa. Ya, adi seri. Tapi kenca perpulungen ngidah hal-hal si la seri ras ia, i je banci terjadi perbahanen menghakimi. Ya. Mungkin enda enggo di luar dari komunitasta selaku warga GBKP umpamana, kita bergaul ras Kristen si deban, si ia memantangken man dareh. Nah, lit ka memang anggota perpulungenta enda enggo memantangken dareh, lanai ipanna. Nah, kita ngidah, enda jadi sada hal yang aneh bagi ia. Nah, pasti lit latar belakangna ia memantangken pangan-pangan tertentu. Nah, tapi adi nina Paulus, ula kam menghakimi, ula kam menghina. Nah, i bas perbedaan enda, gelah tetap terjadi keharmonisan, kita harus ngidah bahwa lit kalak si memang merampek kinitekenna, ras rutang si nteguh kinitekenna enda nandangi kalak si merampek kinitekenna. Jadi labo ngatakensa makana kita si la memantangken dareh, contohna ndai, kita si kuat imanta, ia merampek kinitekenna, lang. Tapi arah litna perbedaan enda, i je kita erlajar makana kita la banci menghakimi, la banci menghina. Masing-masing kita punya cara untuk erkiniteken man Tuhan. E maka, gia lit pengangkan si la seri, cara pandang si la seri, tapi banci terjalin hubungen harmonis. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, selaku anakna, Rasul Paulus ngataken kita idilo guna ncidahken kengasupen secara pertendin, e membedaken apai si benar, apai si salah. Adi dasarta enggo kuat i bas ngangkai kebenaran Kata Tuhan, mungkin lit hal-hal maun-maun si idah enggo melenceng i bas Kata Dibata si enggo ipraktekken teman-temanta, mungkin i bas praktek adat, kemasyarakatan, bas perpulungen. Kita banci suatu saat dalam waktu yang tepat kita men-share, ya, kita berdiskusi. Kai nge dasar kebenaran si lit i bas ia, makana enda idalankenna, padahal si tuhuna kebenaran i bas Kata Dibata labo bagi si idalankenna e. Jadi, enda la banci langsung sivonis, sihakimi, sihina bagi ikataken Paulus ndai. Iperluken kedewasaan secara rohani man kerina kalak Kristen segelah terjadi keharmonisan. Jadi, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, alu dua perenungen enda, selaku anggota perpulungen kita ibabai, kita harus berusaha untuk menciptakan kerukunan sada ras si debanna, segelah gereja tetap nteguh ras paguh. Gia latar belakang si la seri, baik status, suku, pendidikan, ras si debanna, tapi kita ipersada i bas Kristus. Nah, la hanya kita ncakapken soal intern kita sebagai anggota sektorta, perpulungenta i bas sada gerejanta, tapi pe enda ruang lingkup yang lebih besar, i bas oikumene, baik secara oikumene gereja antar gereja, hubungan antar gereja, bage pe hubungan antar masyarakat, hubungan dengan ciptaan yang lain. Kita didewasakan untuk melihat kepelbagaian alu mata kiniteken, dengan kacamata iman, dengan kacamata Tuhan. I bas kinierbagen enda me Dibata ncidahken maka Ia bayak. I bas kebayaken enda me kita ibentuk untuk lebih dewasa secara rohani, ngaloken kalak si la seri ras kita, tapi sekaligus uga kita nandai meteh apai si benar, apai si salah. I bas kebenaran enda si ieteh kita, i jenda sisehken, ras i bas kerina kinierbagen enda, kita tetap menjalin komunikasi terciptanya keharmonisan dan kedamaian. Tuhan masu-masu. Amin. Ertoto kita. Ngaku kami, Tuhan, megati mesera iakap kami ngaloken kalak si la bagi kami. Tapi i je kami erlajar arah kataNdu, makana kinierbagen i tengah-tengah perpulungenNdu, i tengah-tengah kegeluhen antar gereja, bage pe i bas masyarakat, terkhusus pe i belang-belang doni enda, enda menuduhken uga Kam sebagai Allah yang memiliki daya cipta, Dibata si tuhu-tuhu bayak, je kami banci ngergaken kinierbagen enda guna membentuk kedewasaan rohani kami, uga kami banci meteh kerna kebenaren si tuhu-tuhu, ras pe arah kebenaren enda banci kami saling menerima guna terjadi keharmonisan, kedamaian, jadi daya tarik i bas perpulungenNdu. O Tuhan, bereken man kami gegeh kepentaren i bas Surga nari, segelah kataNdu enda la terjeng idengkehken kami, tapi enda banci idalanken kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Tuhan masu-masu.